ég held bara, öruggur 4-0 sigur í dag. Já, ég held að þetta hafði bara verið nokkuð öruggt. Við svona gerðum út af þetta í fyrri hálfleik og vorum kannski svona aðeins rólegir í seinni hálfleik. Það náttúrulega erfið leikur framundan og gott að þetta hafði verið svona þokkalega öruggt. Einmitt, þú þurftir voða lítið að gera í seinni hálfleik. Fannst þetta svolítið bara komið eftir þriðja markið í fyrri? Já, í rauninni. Við kannski hefðum getað haldið boltanum aðeins betur. Við vorum að missa hann svolítið oft klaufalega og svona gera þetta óþarflega erfitt fyrir okkur kannski. En við hefðum svo sem alveg getað unnið þennan leik töluvert stærra en ég svo sem mjög sátt með 4-0. Spilaðist leikurinn eins og þú bjóst við? Já, í rauninni. Þær voru með einhverja 5-manna línu í fyrri hálfleik allavega og bara mjög þéttar og þær berjast mikið en við sýndum bara að við erum betra fótboltalið og það bara úrslitin segja það. Þú færð að hvíla síðustu 10. Ertu þreytt eftir landsleikina eða bara að hvíla þig fyrir næsta leik? Ég hefði náttúrulega sjálf vilja spila áfram sko. Ég svona, hann eitthvað hræddur að gömlu konuna séu hann þreyttar en það engin þreyta í okkur. Heyrðu, það stórleikur í næstu umferð, svona leikur sem allir hafa beðið eftir, svona úrslitaleikurinn í deildinni. Hvernig Já, hann svona, þessi leikur svolítið búin að hanga svona yfir manni. Við þetta vissum að við þurftum að klára leikina fram að þessum leik til að gera þetta úrslitaleik og það bara þetta verður þannig, þetta verður úrslitaleikur bara Íslandsmeistaratitilinn. Og ég er svo sem ég farið í nokkra svoleiðis leiki og það bara ógeðslega gaman og ég bara ávona á fullt af fólki mæta á völlinn og þetta verður bara hörkuleikur, tvö bestu liðin í sumar sem að munu klára á mótið þarna. Flottir, gangi ykkur vel. Takk.